To, to. To eno la. Apa? Koson la? Rut puno. Nang men nangchethan tha. Nanglo nang school dun ke? School. Harong puno. Harong ha, la nang kanghor ke kopilo kedo ke? Thanlo pune. Kek lo, jalo puno he, than he. Thanlo pune, thanlo. Nang han chojor dunpo ma. Rose akur ke kopilo? Rongpharpi. Oh. Ta, ta, nang han chojor dunpo di. Ta, ta, ta. Kardom, KAT News kelang arat do-an aphan neli ahin pen sursi kardom pajirlo. Isi ning arong meme lapen ning ta ingsam meme, isi lapen manghu meme, Hamren ward kethom Nongkrong arong along edon, Sondur Rongphar alangli hem alongsi non neli vanglo. Ladak alangli sopi akleng arta ningkan nerkep si dolang. Sitame alangli la-an si klem chepeduklo, alangli pen ajok ahem api apo atum aphan alangli methang arnivang han parvo chojordunsi api apo atum along, asap sovet sitame tangka maha cherapdunlo, lapen amethang lo kaporhi aphan kolom buhi haihui kachenam abirta nelitum longlo. Lasi alanglitum ahem si non neli nanghumrilo. Lasi alangli sarpi atum pen ethe thini kachingki aphansi neli bor-ilo. Lasi alanglitum pen kopi apotsi laso oso an kebi sita han kachojordun theklongpo ma arju sinang. Bangso oso, helo ma aklengsi lo ma? Helo akleng. Amen abang koson yang te? So-arlo abang, so-arlo akleng helo. Amen abang koson tadi? Rosemary. Rosemary Rongpharpi. Nangli la Rosemary pen kadokave osomar abang ko-an non? Nang pho lo. Aphai. Abang pho ba, bang pho lo di. La bang pho osomar pen alangli helo aklengsi lo lapulo ma? Dula la. Laso la thak dula. Oi, oi, oi. So, so. Oi, oi. Tangte la, alangli non labangso Rosemary aphan, lo ke pacharlidun voilo ma? Pacharlidun voilo. Pacharlidun voilo. Rong school si padun. Oi, oi, oi. Ante nelitum hithi kulat along alangliphan han kachojor heihui alangliphan thekdun longlong. Lasi han kachojor ke nangli si kisi kedang pidun lapu ma methang si han parvo kadokave ta kachiri damdam ma? Kali neli si kiri pidam. Oi, oi, oi. Kiri pidampo para jordunpo. Oi, oi, oi. Jordunpo ma pu alang alang si pu. Oi, oi, oi. Methang ning ha. Oi, oi. Tangte alangli la kachojordun pen arnisi pen la kachojordun sika ko-an an bak longlong nanglitum, kethek longlong ateng ke? Pharo isi ta dolo. Pharo hini vet ta dolo. Oi, oi, oi. Nana an vet. Oi. Ante ladak pen ha hithi kulat an ahan kepon kadokave ke amethang si kachinghor ponpon ma arnivang ta? Amethang no chinghorpo. Oi, pon un pu la di. Ong-e un le. Oi, oi, aha. Oi, oi, oi. Habit ahan si kejordun chot ma, la mate hem ke-e ahan kadokave ta ipon ponpon ma? Habit ahan longlo. Habit ahan longlo. Ke-e ahan avela. Oi, oi, oi. La jordunde. Oi, oi. Nanglitum, arnivang hem kechoji aphan kereng-i aphan ke sai tong kachotiki ma, kachongdat kachotelo ma, kosonsi keklembom nang nanglitum ke? Sai tiki lo, sai tiki lo kachongdat pen longlo, cholo. Oi, ri longle do ma ave ma? Ave, thangta ave. Rit kedo bo? Rit do si ri si lam do. Ladak ke komat nangtum komat arong asarthi amekar lo? Dah ho. Nangtum ke Ingti arong. Dak ke Rongkhang Ingti arong di. Oi, oi. Rongpharpi. Rosemary Rongpharpi. Nang school kedun adim ke kodak lo? Nongkrong English LP School. Nongkrong English LP School. Nang non ke class ko-an lo? Class 2. Class 2. Nangtum ajirpi atum ta lason han jordun ma jordunde ma nang anchot ma? Jordunde. Ante nang kejordundun ahut ke, dan nang thai titi ma ahut pen nang nini ma? Nang ni. Nang ni ta dodo de. Nang kopi pilo kachonam-i ke la han kejordun apoisa pen ke? Namne. Thangta namne. Apai atum aphan tong pipi ma? Oh. Ante nang ke poisa hui koson lo, ahisap chini ma chinine bojar along kejordundun ke? Heh? Hisap dun thek ma thekthe ma. Hisap an. Lang di. Oh, nangphi nangsi dundun mana? Oh. Ta.